Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita jumpa melalui channel YouTube kami enda, tentu mereken semangat ras pe kinirsadan ketedehen ateta, lako banci siorati Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina nande bapa turang ras senina, i ja pe kam ringan. I bas kita ibereken Tuhan kesempaten, ula kita sitading-tading, bereken waktuta, ikut kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, sebab tek kal kami kerina kita melala kesibukenta, sibuk ka bas dahin, sibuk ka i bas erkerja-kerja ras si debanna. E maka man bandu kam kekelengen kami, serayan Tuhan, perpulungen ni Tuhan, kam si tading i bas Klasis Sibolangit, i ja pe kerina sejajaran Klasis Sibolangit, isapa kami kam kerina, sebab salam mejuah-juah mereken damai sejahtera man banta kerina, semangat i bas ndahiken dahin Tuhan, semangat i bas ngorati Kata Dibata, bahkan i bas merenungken Kata Dibata. I bas paksa enda, tentuna gegehta, kengasupenta, keriahen ukurta tetap bersumber dari Tuhan. E maka gegeh kengasupen e sipindo erpalasken kiniteken pengarapen arah pertoton si endesken kerina kegeluhenta man Tuhan. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpuji ermulia Kam, o Tuhan, si ngajari kami, si naruhken kegeluhen kami, gelah i bas kerina paksa-paksa kegeluhen si ibentasi kami, ajari kami erpalasken kebenaren Kata Dibata sebagai sumber kekuaten man kami kerina. I bas Kristus erpengendes kami man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda, erpalasken kitab Jakup pasal 1 ayat 19 seh ku bas ayat 25. Ogeken kami kata enda man banta kerina. O senina-seninangku, ingetlah kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli dingen si ngena ate Dibata. E maka, pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Ola tipu bandu alu megi-megi katana saja, tapi dalankenlah kai si iajarken kata e. Kalak si megi kata e, tapi la idalankenna, bali me ia ras kalak si ercurmin janah idahna kuga rupana jine. Ipepayona dirina, jenari lawes ia, jenari minter lupa ia kuga rupana. Kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna. Sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup mbebasken manusia. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta kerina kekelengen kami e me kap, kerina arus metinggel. Mejuah-juah damai sejahtera man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Nande bapa turang ras senina, i bas kita mengketi ntah pe mengikuti kegiatan PJJ kita minggu ini, sada hal si ingetken man banta e me kap, kerina arus metinggel. Artina, dua makna si idat kita arah tema enda, e me kap, tanpa terkecuali, kerina kita perlu metinggel. Kai gunana kita metinggel ataupun mendengar? Serius mendengar, cermat mendengar, erkite-kiteken arah pemegi e, melala mpeturah si mehuli adi payo pemegita. Melala turah persoalen erkiteken salah mendengar. Tidak mengerti apa yang dia dengar, tapi enggo nyerocos ngerana ku jah ku jenda. e mpeturah masalah. Pendengaran yang tidak jelas, tapi jelas kita nuri-nuri alu penurikenta si salah, la banci lang peturah persoalen nge ngenca. E maka, iman salah satu tumbuh dari pendengaran yang benar akan firman Tuhan. Jadi, i bas kita menyikapi kegeluhenta i bas doni enda, mesera kal genduari kalak si setia mendengar. Megi-megi e kapasitas mendengar manusia sudah sangat turun kapasitas mendengar si lit i bas kita. Adi megi-megi kita, adina orang dewasa nggak sampai 10 menit dia mampu mendengar. Adi anak-anak paling dekah 5 menit ngenca. I bas mendengar e, tentuna perlu yang kita dengar di situ adalah satu hal yang penting untuk kita pahami, untuk kita jalankan, untuk kita komunikasikan dengan orang lain. E maka ula kal sempat kai si begindu la jelas man bandu, tapi pesehndu informasi man kalak si deban. Hati-hati kal kita. E maka penting sekali mendengar itu sebagai sarana yang kita pakai untuk mengembangkan komunikasi yang efektif dan hasilnya juga baik. Enda jadi sada perayaken i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Si pepayo kata enda, gelah banci i bas kita metinggel e, i bas kita mau mendengar dengan cermat itu, mampu mengelola pikiran, perasaan, ras babahta, bahkan orat nggeluh dari sikap perilaku kita. Kita belajar dari firman Tuhan si mengingatkan kita, gelah i bas metinggel e ada hal yang baik yang bisa kita munculkan. Si pertama lebe kekelengen kami, kita melihat ayat 19. Ayat 19 enda mengajak kita gelahna enda sada persinget man banta kerina. Persinget e, e me kap salah satuna mengajak kita gelah kita metinggel i bas ngaloken sada hal berita yang kita dengar. I bas metinggel, babah e ula lebe ngerana, tapi pergunakan telinga sebagai alat audio yang ada di dalam tubuh kita. I bas kita metinggel e, apa yang perlu kita benahi diri kita gelah i bas metinggel e banci enda si prioritaskan untuk mendengar, yaitu nina ola minter ngerana, apalagi merawa. Adi enda si langgar, langa pe dung kalak ngerana si potong, e maka terusken kalak ngerana, merawa ka kita, akibatna kai? Serung, kacau, dan tidak membawa hasil apa-apa. Engkai maka enda ipeseh man perpulungen? Erkite-kiteken situasi perpulungen i bas paksa enda, perpulungen si enggo tek man Kristus e banyak sekali hidup dalam pergumulan. Kegeluhen perpulungen si merap marpar di tanah perantauan, banyak mereka temui dan alami penderitaan dalam kehidupan. Tapi i bas kitab Jakup pasal 1 enda, ibabai perpulungen e salah sada yang harus mereka pegang sebagai didikan rohani bagi mereka adalah ayat 19 ndai. Metinggel ula mis ngerana, ula mis ka merawa. Sebab orang yang mendengar didikan itu akan menyerap didikan itu ras mereken pemahaman si payo man bana guna idalankenna. Em ayat 19. Bage ka pe terus ku bas ayat 20. Adina kita enda merawa, la ka siangka berita si ibegi kita e, ulihna kai? Ayat 20 jelas mengangkatkan, rawa manusia labo erbahansa si mehuli terjadi bas kita, ras labo terdalanken kita bagi si ngena ate Dibata. E maka perlu kita mendengar dengan baik, ula mesukah ngerana, ula mesukah njabapi, ula ka mesukah merawa i bas la siangka kita e. Artina, melalui pemahaman yang jelas dikomunikasikan dengan baik. Terus kekelengen kami, enggo sieteh kai dampak merawa, perpulungen e enggo tehna dampak merawa, la ngasup nehken si ngena ate Dibata. Si erbanca kita enda dame kegeluhenta adi jelas pendengaran dan pemahaman kita tentang karya Tuhan di dalam hidup kita. E makana sieteh ndalanken sura-sura Dibata i bas kita nggeluh i bas doni enda. Bage pe, kai kin si man beginken e? Si man beginken e iangkatken erpalasken ayat 21 sampai dengan ayat 25. Enda me sumber pemeteh si perlu sibegi. Enda me sumber pemeteh yang perlu enda siangkai. Enda me sumber pemeteh yang perlu sidalanken bas kegeluhenta. Telu S, sibegi, siangka, sidalanken. Jadi pendidikan si ibereken mulai dari ayat 21 sampai dengan ayat 24 ini gelahna ngasup kita ngikutken kerina pedah e, gelah sipedauh kebiasaan melket alu lagu langkah si jahat. Kata Dibata si isehken man banta e, Kata Dibata si mbersihken ras si menguatkan hidup kita, itu akan membuat hidup kita lebih berarti. Ngasup kita mpedauh biak si jahat i bas perukuren ras perlagu langkahta. Ras i bas ngaloken pengajaren e, salah satu yang dibutuhkan adalah kerendahan hati. Gelah tersuan Kata Dibata e ku bas pusuhta. Tanpa kerendahan hati kita datang kepada Tuhan, i je merusur lit terjadi biak penghakiman, kecewa terhadap kehidupan, bahkan ada yang marah dan kecewa kepada Tuhan. Erkiteken kai? La sipeteruk ukurta i bas ngaloken Kata Dibata guna sisuanken i bas pusuhta. Kerina si ipindo kita man Dibata menurut standarisasi ukurta ateta. La kal kepeken bage. Terjeng ja kin kapndu kebeluhenta adi bandingken ras kuasa Dibata? Kai pe kita lang. Kita hanya debu tanah, tanpa ada kemampuan kita, tanpa Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. E maka peteruk banta, sebab kata si ialoken kita e ngasup nelamatken kita. Em pentingna, jangan sempat hilang itu dari ingatan, pemahaman, dan kerina orat nggeluh si banci silakoken. Bage pe kekelengen kami. I bas kita megi Kata Dibata e la terjeng kita iajar untuk megi-megi saja. Aku megi-megi saja ninta. Memang awalnya kita mendengar, tapi pendengaran kita itu mengarahkan hidup kita bersaksi dan hidup di dalam Roh Allah. E maka la terjeng, ya, gua kam megi-megi saja lebe. Lit kalanya kita megi-megi, lit kalanya kita menunjukkan sikap untuk ndalanken kai si begiken kita e. Adi ayat 22 katakenna, ula tipu bandu i bas megi-megi saja. Sebab adi kalak megi-megi saja dahndu labo fokus kita lalap megi-megi. Tangtang nai tutus kita megikenca dungna kai si gelem HP, ndauh ukurta, pandangan kosong, dan lain sebagainya. E maka ayat 22 enda mengingatkan kita, apa yang kita dengar, cermati, lit bas tekadta, kudalanken bas kegeluhenku, arah perenungen dan keyakinan kita. Bage ka pe kekelengen kami, adi kalak si megi-megi saja ngenca, ibaratna kalak ercurmin nina. Engkai maka kapndu kalak mulih-ulih ku curmin? Artina kalak si ercurmin, enggo pe mejile idahna, ih, mejile kel aku tena. Kujah ka mulihken ka nge erkaca, melihat kembali, sudah mau pergi, balik lagi ke kaca. Me pernah si idah bage ras si alami? Kai artina enda? Yang sudah kita lihat itu tanpa kita jalankan, pasti akan lupa. Kai si begi kita e adi la sidalanken, banci kita lupa oleh seiring berjalannya waktu yang kita jalani. Jadi ula kita bage, tapi i bas kita mpepayo si begiken Kata Dibata si ialoken kita, si pepayo ku bas dirita, si cermati e, si renungken, si praktekken. Sebagai wujud mengimani ketika kita mendengarkan firman itu atau pe didiken si mehuli i bas kegeluhenta. Jadi enda kerina dalam bentuk pengajaren erpalasken Kata Dibata yang menuntun kita, menggiring kita memasuki PJJ-nta minggu enda. Jadi kerina enda silakoken untuk apa? Ayat 25 nina i jenda, lit ulihna adi kita tutus megiken ras ndalanken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Kai ulihna? Ayat 25 mengangkatkan, E me nina kalak si mperdiateken pedah Dibata alu mehuli, si terus mpergermetkenca, si la megi-megi saja, kalak si bage ipasu-pasu Dibata i bas kerina pendahinna. Sebab pedah Dibata e serta kap dingen ngasup membebaskan manusia. Arah kata enda kekelengen kami, semua yang dituntut untuk bisa kita lakukan, jelas tujuan dan maksudnya akan kita terima dalam perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. E maka, i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, sering kita kecewa terhadap kehidupan. Melala si begi teman-temanta la ngasup ndalani kegeluhen enda. Bahkan kita mempertanyaken, "Adi keleng kin atendu aku, Tuhan, engkai maka bagenda nari si kunanami?" ninta. Ola mbiar kekelengen kami. Kerina perbahanen Dibata i bas kegeluhenta la pernah erbanca kita celaka. Tapi segala sesuatu yang Tuhan rancang bagi kita mendatangkan damai sejahtera. E maka kai pe si inanami kita genduari, bahanlah enda jadi sada pendidikan iman kita agar kita semakin bertumbuh dan kuat. Jangan kecewa terhadap kehidupan yang kita alami. Semakin banyak kita mendengar dengan tekun akan berita Injil e si ialoken kita bas kegeluhenta, semakin terang pemahamenta kerna perbahanen Dibata man banta. Janah enda erbahanca la sura-suranta ateta idalanken Dibata, tapi sura-sura Dibatalah si dalanken. Arah ja enda banci terwujud dalam jiwa raga kita. Ketika kita memiliki kerinduan mendengar firman Tuhan, hidup di dalam firman itu dan melakukan firman itu dalam kehidupan kita. Janah ulih si ialoken kita, ini bukan main-main, tidak seperti rancangan manusia, tapi rancangan ras sura-sura Dibata e akan nyata terbukti sebagai penyelamat jiwa raga kita bagi si iangkatken i bas ayat 25. E maka man banta kerina, ulih daripada kerina kita metinggel, pasti akan semua kita mendapatkan berita keselamatan yang kita terima di dalam hidup kita. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena. Sue ras pengalamenta bage pe pengidahta. Adi lit biak metinggel kai nge keuntungenna, enda pengalaman sungkunna. Adi lit kalak si metinggel, megermet, pasti enda mereken sada pemahamen si jelas i bas ndalanken sada sura-sura. Adi arih-arih, adi runggu je si begiken alu payo, pasti lit pengangkanta si mbaru, pasti lit pengangkanta guna si dalanken. Kita bisa memahami satu sumber informasi yang benar dan tepat. Jadi adi lit denga kita enda asa pengidahta, pengalamenta, jumpa kita ras kalak si nggit kal megi-megi alu tutus, pasti perbahanenna pe megermet ia mbereken sada keputusen si jelas si banci ipesehna. E dari segi pengalaman ras pengidahta. Enda me si itawarken man banta, si iberitaken sebagai pengajuk man banta arah bahan PJJ-nta pe. I bas kita megermet, metinggel, memperhatikan, i jem ternyata kita dibangun caranta berpikir, caranta ngerana, termasuk dalam melakukannya. Jadi e penting kal guna si lakoken, gelah ula salah erbelas, salah mereken keputusen, salah ncidahken perbahanen. Jadi la lit istilahna, "Ih, salah pemegi kap nde aku ari," la lit bage. Adi enggo pernah kita bage, tentu ini menjadi pengingat bagi kita. Nomor dua, turikenlah tekadndu kenca ogendu perikop PJJ-nta enda i bas ayat 19. Nina ndai i bas ayat 19, "O senina-seninangku, ingetlah, kerina harus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa." I bas tekadta i bas ayat 19 enda, mari si evaluasi, sadar diri kita. Adi sedekah enda la kita ngasup megi-megi, asa lit kalak ngerana si ban dahinta, kuskas kita, mengganggu kalak si deban, kam pe kai pe la begindu, enda robahlah kita. Erlajar robahlah kita. Adi sitandai dirinta, ula ka sitandai dirinta, kita ka siakap si benarna la bage. Kenali diri kita di mana kelemahan kita. Asal mulai turiken kata Dibata, jem sieteh dahin melala. Buat tehlah, ngelaken rotilah, la bage. Robahlah kita. Ula erkite-kiteken kesibukenta kalak pe terganggu kerinana. Adi enggo seh paksana kita mendengar, mencermati firman Tuhan, tolong berikan waktu kita tidak lama untuk mendengar dan mencermati, karena itu penting bagi kita. Ula asal enggo rakut kata Dibata, simpulken ningen, i je mbagiken keripik, mbagiken kai, salah bage kegeluhenta. Marilah benahi diri kita untuk lebih baik lagi. Sebab si begiken pe alu tutus langa tentu siangkai alu payo. Apalagi kita tidak mendengar, berarti kebenaran e jauh nanti dari kita. Mari kekelengen kami, enda me ia kata Dibata si banci ipeseh kami, gelah renungen enda mbabai kita kerina semakin baik hidup kita, yang kita serahkan dari perbuatan dan seluruh organ tubuh kita memuji dan memuliakan nama Tuhan. Selamat mengikuti PJJ, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, i bas renungen si ipeseh kami melala gia kekurangenna. Sempurnaken enda sebagai wujud ketedehen ate kami nggeluh i bas kebenarenNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.